region of the Philippines. Pantomina was originally a wedding dance from the Bicol province. Its old name is Salampati, Bicol term for doves. The dance is characterized by graceful and fluid movements that mimic the courtship and lovemaking of doves. So the dance is sometimes referred to as the Dance of the Doves. Sayaw ni Bicolo, sayaw na mihok na, inot pang panahon. Kung pinagsasayaw, kaumang paghilingon, sa banwa o sa baryo, rona kay ninbiko. May anaw tigaw na napon mo sa Google Maps. Spicy ang moves, karoon na natong namaharang. Nagaling sa tido kaya may hero, mayon na ni makakaharang. Dawa sa ina kung makaabot, dawa ang ba ng busok. Halis sa kapo ni Ramo, winasak mga entablado, pero nakasada nga. Rumble gang, swabbing alone, mas malatay. Lay low, si Tito, ulap na kasyempre si Tilo. Fuck Arkido, fuck Sikiyo, kaya Ramba, let's get it. Bayan ng minor, kaya sa patumi na mayor. Now, here comes the music. Minor, kaya sa pantomima mayor.